tarik nafas panjang. Kita berdoa hari ini Dede mau diurut ya Bu ya. Dede sama diurut dulu ya cantik. Ya, Ibu permisi ya nak ya. Mau urut ya Dede ya. Biar ininya lancar lagi ya. Urutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama kita satukan ini, kita urut ke bawah. Jadi ini 6 kali gerakan ke bawah. Gerakan kedua ya, kita ketuk bagian bawah mata, pipi secara berputar biar lancar peredaran darahnya daerah pipi ya nak ya. Ya sudah. Alhamdulillah ya. 1, 2, pinter tepuk punggungnya cara bergantian ya Mbak. Nah, cukup. Sekarang sampai atas bokong. 1, 2, 3. Enak deh kalau gitu deh. Enak nak, coba nak dari sini. Kamu bukan bayi juara, jadi merah kan badannya, lancar deh, darahnya deh. Relaksasi.